Most gracious and Heavenly Father, Lord, Father God, salamat, Lord, kamadlawang ang hatag sa matag usa ko namo, Father God. Bisan pa man, Lord God, kay mamalita, Lord, itong nag-celebrate sa 68th birthday, Lord. Indeed, you are a great God, Father God, sa eternal movies. Salamat, Ginoo, sa blessing. Salamat sa good health. Salamat, Lord God, sa knowledge and wisdom na magihatag kaniya, Lord. Thank you, Father God, sa pag-provide sa tanan, Lord God, 365 days, Father God, ikaw kanunay nagagiya sa iyong kinabuhi, Lord God. Ginoo, as we wish, Father God, na ikaw ang Diyos kanunay magagiya gihapon, Lord, din tuig 2026, Father God, sa iyong life, Lord. We thank you, Father God. We declare abundance. We declare prosperity. We declare, Father God, good health to Mama, Lord. Nabisan pa man kami tanan, Lord. Dili na mo siya lalo na mo makita, Father God. Tungod sa nagkalain-lain ng mga pamilya, Lord. But ikaw ang Ginoo, dili mapakya sa iyong kinabuhi, Father God. We glorify your honor, Lord. Walay mabuhat. Ang matagusan na mo sa kinabuhi, Father God. Walay mabuhat. Ang kinabuhi ni Mama Lita, Lord. Kung wala ka sa iyong kinabuhi, Father God. We glorify your name, Father God. All the glory and honor, Father God, and blessings, Lord God, na nagikan niya kanimo, Lord, ang ginabalik ka ng dungog, himaya, pagpasalamat sa ngalan ni Jesus. Amen. Oh, amen. Happy birthday to you. Happy